สวัสดีค่ะ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito namo Madam Karimek deh. Hari ni kito mai tengok keda น้ำหอม Sawani น้อยหน่า deh. Duk dekak denga โรงพยาบาลเสียงตึง deh. Mari tengok. Sini jadi โซน หัวเชื้อ น้ำหอม Sawani deh. หัวเชื้อ yo เข้มข้น ก็คือ ติดทนนาน deh, lekak lamo. Lepah tu หัวเชื้อ yo tu jadi เกรด premium, takdok alkohol deh. Sini jadi โซน hok minyak bahu capur denga alkohol deh. Yo jua bek ni, bek สำเร็จรูป ni deh. Lepah tu jebo pun banyok hok kito nok pilih deh. Mari gi tengok di jebo. Sini jadi โซน hok jebo deh. Jebo ni yo ado banyok ขนาด, banyok saiz deh. Buleh kito nok mari pilih. Ni jebo hok keda kito deh. Buleh lah kito nok mari pilih sini ni, yo banyok. Piyo hok nok buko brand denga kito tu buleh mari ปรึกษา denga kito di keda deh. Sebab keda kito ni ado franchise jua ataupun nok beli buko bin denga kito pun buleh deh. ติดต่อ denga น้ำหอม Sawani น้อยหน่า หาดใหญ่ deh. Yo, terima kasih. ขอบคุณนะคะ.